Jata ralapu ji kapri inamrali ni machini Idu Mishmi program igana ho ene he tando aho chi aho ji aho la keji hari April-o. Chief Minister Shri Pema Khandu me Jang atiko Tawang District ma asuhu development project ha ba. Aya ma ho asuhu kaso project bu ayo pui ha o ba. Ichibi Mukto atiko meeting ma bu gibane tando development project chipu chicha o ba. Etani he World Cancer Day kha aya ma ho Deputy Chief Minister Shri Chowna Mein me social media mane thaga cancer embre chipu awareness ha aidone embre khiga jim ene ehea ta aidone inia bhichito me prando da laga. Arunachal Pradesh government me cancer tawe gebane Chief Minister Arogya Arunachal Yojana CMAAY scheme hagai da lakega. Director General of GST Intelligence DGGI me ezaria ne maunru tax akuya shutega da lakega. Aya akuya me echa financial year ma 38,000 crore ngaba ega bada lakega. 98 tax akui prikri alombo rotega ba. Ministry of Finance me ichipi mopi ne jiga akuya ichipi macho roji na laga. Arunachal Rising Campaign me District Administration Upper Siang, Department Information Public Relation, NGO Siking Koji Charitable Society, District Health Society sho ashuga gene awareness program Yingkiong Kongkar atiko ma akhaga kha. Echa program he drugs grajimi yaku alambro macho tariji government welfare scheme grajimi chipu kha. Aidone short documentaries Drug Imtima Peka, Bunai Ki Ranging Dunia, Luin Lum Webbing bu ekea bakha. Sport Ministry me Para Olympic Committee India PCI wea suspend ea bakha. Election chi guideline aidone election eoso election ea gumbuda laga ne ali ea bakha. Ali gene echa 28 ma Bengaluru ma ne mwe committee ajigai uyoda lakega. All India Institute of Medical Science, AIIMS, New Delhi me Ayushman Suvidha Kendra laiga ge echa mulapu 2031 ma tapu me Delhi atiko ma facility ha weda laga. AIIMS Director Dr. M Srinivas me laga echa flagship healthcare scheme he imu alambro wea tando aro iwe sida laga. Echa he 24/7 jimjom service haga iwe kha. Indian Army me Operation Sadbhavna amu mane East Kameng District General Ground mane Kapri Tribes gebane culture program akhaga kha. Echa program pu ne tribal kokoma khoga andoga mi aidone abane prane jituga ji na ne akhaga ida lakega. Department of Anthropology, Rajiv Gandhi University me Boduria atiko Tirap District ma ethnographic field work do ea ba. Aya ma 31 MA second semester ma puria me gya ba. Echa he ji 38 nichi field work da lakega. Aha yola puchi ji 10 mane joga bene rala puchi ji 32 mao doba. Aya ma inige government school, primary school ma giga bane career counseling, drawing competition, quiz competition, documentary film eke, asimboyi, aidone puri neweya anji apiya bakha. Prime Minister Shri Narendra Modi me no jamane Assam ma 11 crore ne mautaho rupees Assam Development Project gebane pau ha bakha. Echa me Assam aidone North East gebane tando prawesida laga. Echa project me tando shakole ayoyewe tourism geba bu praweda lakega. Aidone Kamakhya Temple Corridor, airport ma bawe six lane road, me airport terminal, aidone Nehru Stadium weya FIFA standard ba ajiwe, aidone me sport complex Chandrapur ma aji hawe da laga lao bakha. Etani data chekra ho alima.